Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Puh ba si dalun man sehat gebi li Allah. Ya na besi nai luai no ba besi ka salju Ba besi ka salju no pun na play lun tulih na nurung drone sapa-sapa. Tak jai apa bangai du mita viral sebut na besi ba Facebook YouTube ba. Lempah rame mita viral sebut na besi ana mupu bangai du murum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Puhaba Syedralun Bandung. Maah beri dekat ba Facebook apa dolah. Ba Facebook apa dolah hanjit lum pega video live karena na urung report ba community Facebook, jadi ba Facebook apa dolah yang pegah draw dolah kilafah, jadi hanjit lum pega video live. Sementara saatnya lun pegawai live bak Facebook Abu Syik Urung Gasin Cedra Lun. Jadi yang boleh lun bahaskan uronyo nakeh ke perkara pengkhianat PA. Karena pengkhianat PA cukup tega bak diranggung. Bak diranggung ke perkara pebibeh bangsa Aceh. Jadi lun pesampo bak urung drone Cedra Metuah hana suah tak na dengar perte bijeh-bijeh pang tibang yang pejuang ke kanot Buma Dih yang pejuang dalam bingkai NKRI jino Cedra Metuah menanjit kepada si Imran Pasir yang cukup tega dipegot konten bak YouTube untuk dibahas untuk dipekong kanot Buma Dih ngon untuk diblo softtek ke inong dih. Jadi lun pesampo si godru kepada Cedra Lun yang mubahagia bangsa Aceh Lun. Ke perkara PA nyan hana suah na dengar Cedra Metuah, hana suah na dengar. Sekian puluh ton yang ka dicok demi golong pernah urung drone menikmati kesenangan Cedra Metuah. Golong pernah urung drone rasakan keindahan hudip lambumu Aceh nyan Cedra Metuah. Jadi hana suah urung drone jak dengar perkara-perkara PA the nyan berangkapu jut dijak pegah Le Mualim maupun si Malik Mahmud yang Hana Husaini ditem tuduh MP padahal Dr. Husaini han getem saboh drogeh dengan awaknya karena getupu awak partai P getupu le Dr. Husaini Cedra Metuah. Rahasia perte Malik Mahmud, rahasia perte anggota hewan pedro yang situ hapet nakeh bak Dr. Husaini yang setuju hanaha anak bajing Malik Mahmud yang duduk Kuala Nangro. Hana lam buku bingkai, hana lam buku catatan Tengku Hasan Muhammad di diro Hana Malik Mahmud nyan nakeh yang rangkul anak bajing nyan Kuala Nangro nakeh ase bajing Zaini Abdullah. Yang termasuk abang jih yang sokong Malik Mahmud bejit Kuala Nangro. Nyolun pesampo ba urung drone Cedra Metuah nak netepu. So yang khianat perjuangan Aceh nak kebut perte anggota situ hapet yang kajit ke haram jadah antek PKI Jawa jino. Yang kebut awaknya Cedra Metuah. Nyo kenyo yang pelelun pesampo ni ba urung drone terima kasih wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.